Аԥсуа телехәаԥшраҿы иҟоуп аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь ахҭысқәа». Сара уи амҩаԥгаҩ Сима Аргәынԥҳа. Абзиара шәымаз. Еснагь еиԥш, ҳдырраҭара аформат инақәыршәаны ҳрыхцәажәоит ҳтәылаҿы имҩаԥысыз акрызҵазкуа ахҭысқәа. Урҭ рахьтә иалаҳкааз азҿлымҳара змаз атема алацәажәаразы ҳаизыԥшуп ҳастудиахь иааԥхьо асас. Уажәазы ҳахәаԥшып Ирина Рышԥҳа иазлырхиаз амчыбжь ахҭыс хадақәа рыхҳәаа. 24 шықәса ҵуеит сынтәа Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан марттәи ажәылара мҩаԥыргеижьҭеи. 1993 шықәса, март 15-16 рзы Гәымсҭатәи афронт ала Аҟәа ахақәиҭтәраз идәықәлаз аԥсуа еибашьцәа ари ажәылара рықәымҿиеит. Арҭ амшқәа рзы аветеранцәа рҭаауеит, аибашьра аҭыԥқәа иргәаладыршәоит иҭахаз рҩызцәа. Март 16 рзы Аԥсны имҩаԥысуан Аџьынџьтәылатә еибашьра марттәи ажәылараан иҭахаз аибашьцәа ргәаларшәара иазку аусмҩаԥгатәқәа. Аҟәа Ахьӡ-аԥша апарк аҿы Аԥсны ахьчаҩцәа рбаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит анацәа рхеилак ахаҭарнакцәа, аибашьра аветеранцәа, Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Бганба, аԥыза-министр Беслан Барцыц, адепутатцәа, аруаа, ауаажәларра, ашкол хәыҷқәа. Алада Ешыра имҩаԥысит агәаларшәаратә акциа. Уи иалахәыз аҿар Учхоз иалсны афронт ацәаҳәа ахьыҟаз инеит. Рнапы иакын марттәи ажәылараан иҭахаз аибашьцәа рхыԥхьаӡара аҟара агәилқәеи ацәашьқәеи. Аусмҩаԥгатә еиҿнакааит аҿар рполитиказы аҳәынҭқарратә еилакы. Аусмҩаԥгатә иалахәыз зегьы ацәашьқәа кны рҿынархеит Гәымсҭатәи ацҳахь. Уаҟа аамҭала иаркын иҿымцәааӡо амца. Март 13 инаркны 17-нӡа Аҟәа ақалақь Ахадара аҿари аспорти рызҵаарақәа рзы аилакеи Владислав Арӡынба ихьӡ зху Ахьӡ-аԥша амузеии еицымҩаԥыргеит марттәи ажәылара иазку аусмҩаԥгатәқәа. Урҭ рхы рыладырхәеит абжьаратә школқәа реиҳабыратә классқәа рҵаҩцәа, дара ирзеиҿкаан амузеи ахь аныҟәарақәа, ирзеиҭаҳәан марттәи ажәылара иазку ахҭысқәа. Март 12 рыҽны имҩаԥгаз Аԥсны Жәлар Реизарахь адепутатцәа ралхра аиҿкаашьа иахылаԥшуан ауаажәларратә палата алахәылацәа. Акомиссиа иалан 12-ҩык. Дара шамахамзар ирҭааит алхырҭатә ҭыԥ хадақәа зегьы. Ргәаанагарала абжьаҭарақәа еиҿкаан, егьимҩаԥган ареспублика азакәанҭҵаара инақәыршәаны. Ауаажәларратә палата алахәылацәа рыхьӡала амаӡаныҟәгаҩ Нателла Акаба иҟалҵаз аҳәамҭаҿы иазгәаҭоуп Жәлар Реизарахь аоппозициа ахаҭарнакцәа депутатцәас ралхра Аԥсны ауаажәларра-политикатә ҭагылазаашьа ҭыжә зыртәало адәахьтәи амитингқәеи аҿагыларақәа апарламент аҩныҵҟа ииазго хҭысны ишахәаԥшуа. Алықьса Гогәуа Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы 85 шықәса ихыҵит. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аиубилиар имшира идныҳәало аҳәынҭқарратә ҳамҭа Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара ианеишьеит аԥсуа сахьаркыратә литература арҿиареи ауаажәларратә усуреи рҟны илагала ду азы. Алықьса Гогәуа имшира идныҳәало аԥыза-министр Беслан Барцыц иазгәеиҭеит Аԥсны Ахада инапынҵала аиубилиар изку ахәылԥаз хада шимҩаԥгахо Аԥсуа драматә театр аҟны ҳазну амза анҵәамҭазы. 15 шықәса ахыҵит Аԥсны ахәаахәҭра аглыхратә палата. Аиубилеитә рыцхә инамадан Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба дидикылеит апалата аиҳабы Геннади Гагулиа. Аиԥылараан Рауль Ҳаџьымба иҳәеит ахәаахәҭра аглыхратә палата имҩаԥнаго аусурақәа рыхә ҳаракны ишеишьу. Убри аан иазгәеиҭеит арҭ 15 шықәса рыҩныҵҟа иҟаҵаз даара ишырацәоу. Аԥсны аҳәынҭқарра аҿиараҿы хаҭалатәи еилагалеи акыр шықәсатәи лҵшәа бзиалатәи иусуреи рзы Аԥсны ахәаахәҭра аглыхратә палата аиҳабы Геннади Гагулиа аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟала ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара. Аԥсны ашыцбнақәа ақәзаара иаҿуп. Уи азы Аԥсны аекологцәа агәҭынчымра аадырԥшуеит. Ашыцбнақәа аанхеит Ахәаҷ ахьзымнеиц Бзыԥтәи аиҩхааҿы, ашьха ҳаракыраҿы, иара убас Гьега аӡиас ахы ахьыҵнахуа. Аекологиа аинститут аиҳабы Роман Дбар иажәақәа рыла, уажәы аҵарауаа хықәкы хадас ирымоу акоуп ачымазара змыхьыц аҵлақәа ргәаӷьқәа реизгареи рыҵәахреи. Уи алыршаразы ихацыркуп ҷыдалатәи алабораториа аргылара, уаҟа ирҵәахуеит арҭ агәаӷьқәа. Март 17 инаркны 16-нӡа Москва Експоцентр аҿы имҩаԥысит аныҟәарақәеи атуризми «МИТ» зыхьӡу жәларбжьаратәи ацәыргақәҵа. Иара иалахәын 80 инарзынаԥшуа аҳәынҭқаррақәа. Ҩышықәсоуп ҳтәыла уи ахы аланархәуеижьҭеи. Ари ацәыргақәҵаҿ иаартын ҳтәыла атурист еиҿкаарақәа ӡырызго аҭыӡы. Аԥсны акурортқәеи атуризми рзы аминистрра аҟынтәи ацәыргақәҵахь ишьҭын ҳтәыла ӡырызго 20-ҩык атуризм аусзуҩцәа, аԥсуа туроператорцәа, ахәаахәҭра аглыхратә палата ахаҭарнакцәа. Зымҽхак ҭбаау ацәыргақәҵа «МИТ» иаднаԥхьалоит аҭаацәа рацәаҩны еиуеиԥшым атәылақәа рҿынтә аинвесторцәа. Ацәыргақәҵа «МИТ» алшара анаҭоит уи иалахәу аҳәаанырцәынтәи аиҿкаарақәеи ҳтәылеи рыбжьара атуризм бизнес абжьаҵара. Хаҭала аҭӡаҿы Аԥсны ахьӡала ицәырган Пицунда акурортқәа реидҵа, Афон Ҿыцтәи аҳаԥы акомплекс, Риҵатәи амилаҭтә ҭаԥсарра, аԥсшьарҭатә ҭыԥқәа уҳәа Аԥсны аҭыԥ ԥшӡарақәа ртәы азыԥшуа абуклетқәа. Ари амчыбжь азы ауаажәларра аршанхеит Гагратәи актәи абжьаратә школ аҟны аҭыԥ змаз ахҭыс. Аиҳабыратә класс аҵаҩцәа, арҵаҩ бырг лганахьала ухы иузаҭәамшьо ахымҩаԥгашьа аадырԥшит. Аҵаҩцәа руаӡәк анҵамҭа ҟаҵаны аинтернет иҭеиҵеит. Ари анҵамҭа ауаажәлар рыҩныҵҟа ақәҿыҭра ӷәӷәа аиуит. Убри инамаданы Аԥсны аҵареи аҵарадырреи рминистрра аҳәамҭа ҟанаҵеит, уи ахҭыс иалахәқәази еиҿызкаази аҭакԥхықәра ишақәыршәахо ала. Аҵара аминистрра иҟанаҵаз аҳәамҭаҿы убасгьы иазгәаҭоуп, ас еиԥш зхы мҩаԥызгаз аҵаҩцәа рҭаацәагьы еилыркаар шахәҭоу, зықәра намӡац рхәыҷқәа рхымҩаԥгашьазы аҭакԥхықәра даргьы ишрыдло. Иара убас административтә ҭакԥхықәра иақәыршәахоит ашкол анапхгареи акласс анапхгаҩи. Аблиуз Чикаго инаркны Аҟәанӡа, абас ахьӡын Фазиль Искандер ихьыӡ зку аҳәынҭқарратә аурыс театр аҟны имҩаԥысыз аԥсуа музыкатә гәыԥ ҿыц Red Rocks апремиератә концерт. Ҩ-сааҭк иназынаԥшуа ицоз аконцерт аҟны арок абзиабаҩцәа ирыдыргалеит Роберт Џьонсони, Мадди Уотерси, Элмор Џьеимси ркомпозициақәа реиԥш, аамҭала еиҳа иаҳзааигәоу амузыкантцәа Би Би Кинги, Ерик Клептони, Стив Рејмонди уҳәа рыԥҵамҭақәа. Иара убасгьы ахәаԥшыҩцәа ирыдгалан милаҭтә блиузтә композициақәа. Абас ала иҟан иҳаҩсыз амчыбжь, уажәшьҭа иаамҭоуп ҳасас хада иҿцәажәара. Уажәы ҳаиҭарзыхынҳәуеит ари абжьарак атәылаҿы хҭыс хаданы иҟоу жәлар реизарахь алхратә кампаниа. Ҳара иҳаӡбеит игәаанагара еилаҳкаарц Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет арҵаҩы, аполитолог Беслан Ҳагба. Бзиала шәаабеит, Беслан Алықьса-иԥа. Бзиара жәбааит. Уажәы ҳаиҿцәажәарахь ҳаиасаанӡа ҳаицахәаԥшып сколлега Ирина Рышԥҳа иазлырхиаз алхрақәа ирызку анҵамҭа. Даара ибзиоуп. Март 12 рзы ҳҳәынҭқарраҿы имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизарахь алхрақәа. Аԥсны Жәлар Реизара апарламент ахь анеиразы 35 алхратә ҭыԥ хадақәа рҿы иқәгылаз 139-ҩык акандидатцәа рахьтә иалхыз 12-ҩык роуп. Еилкаауп урҭ рыхьӡқәа. Аҳабла ҿыц аҿы иҟоу аҩбатәи алхырҭатә ҭыԥ хадаҿы далхуп Алмас Џьапуа, Бзыԥтәи 10-тәи алхырҭатә ҭыԥ аҿы Иури Ҳагәышь, Гагратәи 11-тәи аҿы Асҭамыр Аршба, Оҭҳаратәи 14-тәи аҿы Дмитри Дбар, Дәрыԥшьтәи 15-тәи алхырҭатә ҭыԥ хадаҿы Дмитри Арӡынба, Лыхнытәи 16-тәи аҿы Михаил Сангәлиа, 18-тәи Гәдоуҭатәи ақалақьтә аҿы Александр Анқәаб, 22-тәи Гәымсҭатәи алхырҭатә ҭыԥ хадаҿы далхуп Левон Галустиан, 24-тәи Ԥшьаԥтәи аҿы Ашоҭ Минасиан, Маҷаратәи 25-тәи аҿы Саид Ҳаразиа, Ҷлоутәи 29-тәи аҿы Асҭамыр Ҭарба, Кәтолтәи 30-тәи аҿы Баҭал Тапаӷәуа. Убри аан иазгәаҭатәуп 17-тәи алхырҭатә ҭыԥ хадаҿы заҵәык алхрақәа зымҩаԥымсӡеит ҳәа ишыԥхьаӡоу. Уаҟа еицықәгылан Леонид Чамагәуеи Леонид Лакербаиеи. Аԥхьаӡара ианаҿу ашьаԥкаҩ ахь дара роуп изахьыз, ииааиз аштаб аароуп. Урҭ игәарҭеит, иангәарҭа, дара рхала рхы дырны аиаша ҳарҳәеит. Иҟаз дара рхала ирҳәеит, аиаша ҳаҳәарагьы аҭахӡамызт, усгьы ақьаадқәа арахь ианаалак уи ҳаргьы игәаҳҭон, аха азнык азын дара ирыхьит уи аҩыза ашьаԥкаҩ, дара еилымкаара ҟалеит, убри аҟынтәи убас аԥхьатәи, значит, аинформациа шәоуеит. Хыхь зыӡбахә ҳәоу 17-тәи алхырҭатә ҭыԥ хадаҿы ада, егьырҭ зегьы рҿы алхрақәа мҩаԥысит. Март 12 рзы имҩаԥысыз алхрақәа рхы аладырхәит 74 310-ҩык алхыҩцәа, ари 50% еиҳауп. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатрахь алхрақәа рымҩаԥысшьа иахылаԥшуан Урыстәылеи, Алада Уаԥстәылеи, Урыстәыла Афедерациа Ахеилаки Аҳәынҭқарратә Думеи рыҟнытә 40-ҩык анаԥшыҩцәа. Дара иазгәарҭон изҭаауаз алхырҭатә ҭыԥқәа рҟны абжьыҭара азакәан инақәыршәан ишымҩаԥысуаз. Аԥсны апарламент ахь алхрақәа мҩаԥысит адемократиатә принципқәа ирықәыршәаны, ауааԥсыра активра бзиа аадырԥшит. Абри атәы дара иазгәарҭеит алхратә комиссиа хадаҿы имҩаԥысыз рпресс-конференциаҿы. Делаем вывод, что выборы состоялись. Они состоялись не просто формально в рамках соответствия действующего законодательства, они и состоялись по как бы духу, что ли, абхазскому, с точки зрения высокой политической культуры абхазского народа, которая своим органичным сегментом включает и культуру правового свойства. Проведённые выборы находятся в полном соответствии с действующими международными избирательными стандартами. Аԥсны Жәлар Реизарахь аҩынтәны алхрақәа рымҩаԥгара азгәаҭоуп март 26 рзы. Урҭ мҩаԥгахоит алхратә ҭыԥ хадақәа 22 рҿы. Гәдоуҭатәи 17-тәи алхырҭатә ҭыԥ хадаҿы аиҭалхрақәа рымҩаԥгара азгәаҭоуп маи 14 рзы. Аполитикатә партиақәеи аԥшьгаратә гәыԥқәеи ашәҟәы иҭаргалоит, иара убас адепутатрахь акандидатцәа иқәдыргылоит март 25 инаркны апрель 14-нӡа. Акандидатцәа ашәҟәы иҭаргалоит апрель 14 инаркны маи 4-нӡа. Абасала, 22 ҭыԥ хада рҿы март 26 рзы еилкаахоит Аԥсны Жәлар Реизара апарламент ахь инеиуа. Абасала, ҳара иаҳбеит март 12 рзы Аԥсны Жәлар Реизарахь алхрақәа шышьақәгылаз. Иахышәҳауеи шәара уи, насгьы ишәгәаԥхази, ишәгәамԥхази? Хымԥада, ари Аԥсны Жәлар Реизарахь апарламент ҳәа иаҳзышьҭоу алхрақәа ари хҭыс дуӡӡоуп Аԥсны азын, уи еилкаауп. Аха абас ахҭыс дуӡӡа аныҟало, еиуеиԥшым ацәаныррақәа узцәырҵуеит. Ганкахьала абри асиужет ишаҳбаз еиԥш, иҟоуп иугәаԥхо даараӡа ацәырҵрақәа, иаҳҳәап, инымаҭәасо пату ақәҵара ыҟан, ателехәаԥшраҿы инықәгылаз, аимак-еиҿак ыҟаз, убрагьы иҭынчны, ҭыӡшәак аламкәа убас имҩаԥысуан. Аха џьара-џьара уахәаԥшуазар, иугәамԥхо ацәырҵрақәагьы амоуп. Уи иуӡаратәы иҟаӡам, избан акәзар, зегьы иазгәарҭоит, Аԥсны хәыҷуп, ара иҟоу ахҭысқәа џьара акы уаҵәахыртә егьырҭ иҟаӡам. Убри аҟынтә убас уахәаԥшуазар, ибзиазар ҟаларын иҵегьы абарҭ иқәгылоу ҳдепутатцәа, акандидатцәа иҵегьы азинтәла, аекономикатәла, аполитикатәла иҩаӡаны, ишԥасҳәари, ишахәҭоу еиԥш, Аԥсны еиҿыркааратәы апарламент аҿы аус руӡа адыррақәа. Убас еиԥш ирымоуп ҳәа зегьы ирбоуп ҳәа убас иузҳәаӡом, аха сгәы иаанагоит, макьана еилкааны зегьы ҳҳәаратәы иҟоу, алҵшәақәа ҳҳәаратәы иҟоу, избан акәзар, ҳаԥхьаҟа иҵегьы ишьҭоуп алхрақәа. Убри аҟынтә иуҳәар ҟалоит, агәра згарц сҭахуп, иҵегьы иӷәӷәоу адепутатцәа ҳауп ҳара ҳпарламент аҿы. Акандидатцәа уажә иҟаз шәара маҷк иахьысҳауп ҳәа ишәыԥхьаӡома? Сара уажә иҟоу апарламент ицо, аус зуаз ибзианы аус руеит ҳәа изысԥхьаӡоит, уи нас акгьы згам егьаҟаӡам, избан акәзар, ҳарҭ изаҳҭарыз ҳара, Аԥсны аҳәынҭқарра, ихьԥшым аҳәынҭқарра макьана 10 шықәса иахымҵыцт. Еиҵаҵоу изҳаны иҟоу адемократиатә ҳәа иҟоу атәылақәа ҳархцәажәоз, урҭ шәышықәсала ишьақәгылаз аҳәынҭқаррақәа роуп. Урҭ макьана ҳаԥхьа ишьҭақәоу рацәаӡоуп. Уи аганахьала уахәаԥшуазар, иҟаҵатәу, иҟарҵақәаз маҷӡам, аха сара иқәгылоу акандидатцәа рызегь сыздырӡом, аха иҟоуп ибзианы аус зуша, адырра змоугьы, аха џьоукы-џьоукы убас ргәы иаанагоит, ишԥасҳәара, амҩа ҳанысны ҳцон, ҳнеины апарламент ҳналатәар иҟалар ҳәа абасгьы џьоукы азхәыцуашәа сгәы иабоит. Апарламент, аиаша уҳәозар, ари алхрақәа Аԥсны алахьынҵа рыӡбоит ҳәа сҳәаӡом, аха ари акрызҵазкуа аполитикатә хҭысуп. Убас азнеирагьы аҭахуп, избан акәзар, Аԥсны апарламент анарыхлак, хәыҷынӡарак иадамхаргьы, Аԥсны аҳәынҭқарра еиҿкаашьак аиуазароуп. Ара уажәы ҳара асиужет аҿы иаҳбеит, анаԥшцәа ус иазгәарҭон, иҳараку аполитикатә культура аадырԥшит ҳәа алхрақәа рахь инеиуаз ажәлар. Аха убри аан ҳара иаҳбоит утәы-стәы ҳәагьы алхрақәа рахь инеиз, ари сара дсыжәлантәуп, ари сара дызгәылоуп ҳәа. Убри абанӡаиашоу, насгьы убри апарламент ахь инеиуа ауаа анаҩстәи русура азыҳәан иаԥырхагаӡами, иара ҳажәлар рзыҳәан иԥырхагаӡами, дара рхы иазеицәоу ҟарҵоит ҳәа шәгәы иаанамгаӡои убри ала? Сара ишыҟоу жәбои, ара акгьы узыӡӡом, Аԥсны имҩаԥысуеит, еиҳараӡак иуҳәозар, абас еиԥш иҟоу алхрақәа аныҟоу. Арагьы Аԥсны ҳазегь ҳаибадыруеит алхрақәа ишымҩаԥысуа, ишырҳәо еиԥш, ԥышәара, технологиас иҟоу рхы иадырхәақәо рызегьы. Џьоукы-џьоукы, иахьа зегь сҳәаӡом, алхрақәа ҭыԥқәа рҿы убас еиԥш иҟоуп, алхрақәа анааилакгьы, иара иҳаҩсыз алхратә период аныҟазгьы уи аҭыԥқәа аман, аиаша уҳәар еиӷьуп, аха убри ҳзаламӡеит. Адепутатрахь ииз, зҽазызкыз акандидатцәақәа џьоукы-џьоукы ус иаԥшьыргоит, афымца ршала рзыҟаҳҵап, амҩақәа иԥҽу рзыҟаҳҵап, иҳарҽеип, аӡымҩангак рзыҟаҳҵап. Урҭ рызегь бзиоуп, избан акәзар, Аԥсны анхара, абзазара раԥхьа изызку убри аума, уи даара иудгылартә иоуп, аха ганкахьала ухәаԥшуазар, ари абас еиԥш аформа аанахәоит, ахәаҭа форма аанахәо иалагеит. Аԥсны апарламент ари џьармыкьаӡам. Аџьармыкьаҿоуп иахьыҟоу, иусҭеит, исуҭеит ҳәа абас еиԥш аҷыда ҟазшьақәа, анахәаратә аизыҟазшьақәа ахьыҟоу. Ара иҟоу хазуп зынӡаск, ара иҩаӡаны измоу аекономикатә, аполитикатә азин, адыррақәа змоу раԥхьа иргылоуп абарҭ инеиуа, избан акәзар, ара иԥҵатәу азакәанқәа ҳаԥхьа иаҳзышьҭоу аиҭакрақәа, ареформақәа аҟаҵаразы даараӡа аус дуқәа шьҭоуп. Убри аҟынтә са сгәы иаанагоит, макьана ҳаԥхьаҟа ишьҭоу 22 адепутатцәа алхран иҟоуп, убра ирылацәоуп ҳәа ԥыҭҩык здыруа Аԥсны аҳәынҭқарра ахагылара ԥышәа змоу џьык. мчык алҳхып ҳәа. Ани амҩа ҟаиҵан, ани алашара ҳзыҟаиҵан, ари аӡы, аӡымҩангагақәа ҳзыҟаиҵеит ҳәа, убри ала иалызхуа ауаа ирзеилкааӡом адепутат, азакәанԥҵарахь инеиуа адепутат инапы злаикуа аус. Сима, абыржәы асиужет ҳаныхәаԥшуаз, абри ахәаԥшцәа иааз иҳәеит, уи нас иара иполитикатә культура иԥшит раԥхьа иргыланы, иҳәеит нас иҩаӡаны, аполитикатә культура, ҳалхратә культура аманы имҩаԥысит ҳәа. Ихәарҭахаша рацәаӡаны иоуп. Ишәасҳәан еиԥш, сара исгәаԥхаз ауп алхратә акампаниа имҩаԥысуаз. Абри еиҳараӡакгьы ичҳан макьана, ҳаԥхьаҟа иҟоу ҳаздырӡом, ҭыӡшәак аманы, ӷәӷәаны акгьы мҩаԥысӡеит. Аха абри ишәҳәаз уи проблема дуӡӡаны ишьҭоуп. Раԥхьа иргыланы алхыҩ дзусҭада, иара ииҭаху адепутат иҿынтә? Адепутат иҿынтә издырӡом апрограмма, аидеиа, аидеологиа, иҳамаӡам еиҵыҵны изыҩӡаны иҟоу апартиатә системақәа. Адепутат иҿынтә ииҭаху ииҳәо раԥхьа иргыланы ицәыригоу раԥхьа данындәылҵуа ибоуп. Имҩа ҟаҵаӡам, ифымцашулара еиқәшәаӡам, аӡымҩанга имаӡам, аусура имаӡам, абарҭ роуп раԥхьа алхыҩ азҵаарақәа изцәырҵуа. Нас убри рҽақәыршәаны акандидатцәагьы иқәгыло иалагоит. Аха аҳәынҭқарра аиҿкаара уи зынӡаск даҽакуп. Ари, ишԥасҳәара, иуҳәозар, иара аԥсҭазааратә уажәлараҿы аҳәынҭқарра анапхгара зегь раҳа иуадаҩӡоу наукоуп. Уи аҽазышәара, уи даара акранҵанакуеит. Уи иӷәӷәаӡаны, ишысҳәаз еиԥш, иӷәӷәаӡаны адыррақәа змоу, аԥышәарақәа змоу роуп. Убри аганахьала уахәаԥшуазар, макьана иашаҵәҟьаны аӡәгьы дсыргәаар сҭахӡам, аха алхратә аполитикатә культура иҩаӡаны иҳамамзар ҟалап. Аха уи ҳаԥхьаҟа ишьҭоуп. Ишәасҳәан еиԥш, Аԥсны аҳәынҭқарра, ихьыԥшым аҳәынҭқарра ҳаргылоижьҭеи 10 шықәса макьана иахымҵыцт. Хәыҷы-хәыҷы, хәыҷы абас азҳара ҟаларазын иаҭахуп аԥышәа змоу аполитикцәагьы аекономистцәагьы азин рыбзианы издыруа ауаа. Ус анакәха, иара иҟоу алхратә система арҽеира аҭахуп ҳәа ишәыԥхьаӡома? Ишакәу, џьоукы ус ирҳәоит, абри иҳамоу алхратә аҟәшақәа рҿы аӡәаӡәала ралхра, урысшәала ишашьҭоу мажоритарная система ҳәа, афункциа нагӡеит, иалгеит ҳәа. Ишакәу шәасҳәап, ари иара аԥыжәара иамоугьы ыҟоуп. Ганкахьала уахәаԥшуазар, абри иҳамоу иахьатәи асистема, аԥыжәарас иамоу иоуп, акандидат данааилакгьы, иалхыҩцәа раԥхьа дгылоуп, лабҿаба дибоит. Дзусҭоу уи ганахьала, аха афункциа нанагӡеит ҳәа сгәы изаанагом, абри еиԥш ишәасҳәаз, ишеибаҳҳәаз еиԥш, ацәырҵрақәа цәырҵуа иалагеит, ахәымгарақәа цәырҵуа. Иара аполитика изаҳӡара зегьы ирацәаӡаны ахәымгарагьы наҵоуп ирацәаӡаны. Убри аҟынтә, убри ҟамларазын убас иԥхьаӡоуп, хәыҷы-хәыҷла еилаӡоу, еилаԥсоу апартиатә системахь ҳаиасп ҳәа. Аха уи азын ишьақәгылоу, иӷәӷәоу апартиақәа цәырҵроуп. Апартиатә аполитикатә системаҿы иҟамлароуп 15-20. Ус ианыҟоу апартиатә система, уи иаанагаӡом аҳәынҭқарра даара иӷәӷәоуп ҳәа уалацәажәаратә иҟаӡам. Убри аҟынтә, ишԥасҳәари, иахьа апартиақәа шԥашьақәгылоу Аԥсны? Хәҩык-фҩык еизан инеин, инҭарҩын, иаадәылҵын, убриоуп, иҳамоуп апартиа ҳәа убас ирҳәо иалагоит. Аха апартиа ашьақәыргылара даара иуадаҩуп, избан акәзар, уҩнуҵҟала еиҿкаазароуп, идеологиа еиҿкаазароуп, аус ауазароуп, аԥышәара амазароуп, нас иргыло еиҳараӡакгьы зегь раҳа ара игәаҭатәу иӷәӷәоу аԥыза дрымазароуп. Абарҭ рызегьы анеиқәшәалак, ианыҟалалакгьы ажәлар ирыдыркылоит, алхыҩцәа ирыдыркылоит. Аха убас аклассикатә форма амны апартиатә система иахьа аӡәгьы дымгәааит, аха макьана иҳамаӡам. Убри аҟынтә, амала убрахь ахырхарҭа аҭазар бзыцәгьаӡамызт, аиаша уҳәозар. Избан акәзар, иубартә иҟоуп, ари аформа хәыҷык иааныжьтәуп, ас мацара ҳцозар, ҳкылнаго ҳаздырӡом. Избан акәзар, убасҟаара аизыҟазаашьақәа цәырҵуа иалагеит, шьынтәан удәылҵ унеир аӡәы аԥсшәа иоуҳәар, убжьы зуҭеит ҳәа иалагеит. Убасҟаара ҳауп, убасҟаара аполитика ҳалаҽны иҳауп. Хәыҷык иааныжьны убрахь аиҿкаара ҳаиасыр, абри еилаӡоу, еилаԥсоу аполитикатә система, апартиатә система ҳаиасыр, ибзиоуп ҳәа изысԥхьаӡоит, насгьы иҟоу убриоуп, ари сара сымацара сакәӡам, адунеи практика убас ауп ишыҟоу, еиҳа иҩаӡаны иҟоу аҳәынҭқаррақәа, еиҳа иҭышәынтәоу аҳәынҭқаррақәа абри асистема рымоуп, апартиатә асистема раԥхьа иргыланы. Ҿырԥштәгьы иаҳгозар, Еидгьылатәи Америкатәи Штатқәа иаҳгап, Франциа иаҳгап, иара Урыстәылатәи Афедерациа раԥхьа абри амажоритартә система рыман, нас ииасит апартиатә системахь. Убригьы ргәамԥхаӡацт, еилаԥсоу абри иахьа асистема ыҟоуп. 240-ҩык алырхуеит апартиатә системала, егьырҭ амажоритартә системала. Абарҭ, ишԥасҳәара, абри еиԥш иҟоу абаланс аиқәыршәара даара акраҵанакуеит, аха уи иӷәӷәаӡаны уи аганахьала аус мҩаԥгатәуп. аусқәа мҩаԥгатәуп. Уажә иара иахьа иҳамоу асистемала, амажоритартә системалагьы апартиақәа алшара рыман дара ркандидатцәа рықәыргылара. Аха ҳара апрактика ишаҳнарбаз ала, апартиа аидеиақәа рзыҳәан акәӡам ауаа знеиуаз. Ирдыруаз хазы ауаа, иара ус аӡә дырны, иара ус абри аӡә далхны. Шәгәы иаанагома убри апартиақәа хәыҷык ихьысҳан аус руит ҳәа убри аганахьала? Апартиақәа хьысҳаны аус рузаргьы ҟалап, аха аԥаса ишысҳәаз еиԥш, макьана ишәу, иҩаӡоу партиақәа ҳамаӡам. Иҟоуп апартиақәа иқәдыргылаз, сара џьоукы издыруеит акандидатцәа, иара апарламент иақәшәазҭгьы, сара сгәанала, рыҩаӡара убас иҟоуп, ибзианы аус руп ҳәа. Аха иарагьы ишәасҳәахуеит, ҳашԥазныҟәо ҳарҭ алхрақәа раԥхьа иргыланы? Раԥхьа иргыланы ҳамҩантәуп, ҳажәлантәуп, ҳқыҭантәуп. Абарҭ ишәҳәақәаз акатегориақәа, абарҭ ишәҳәақәаз аҟазшьақәа, уи ахәбатәи, ашәбатәи, абыжьбатәи аҭыԥ ауп иааныркыло. Иахьа асистема убас ауп ишыҟоу. Уи иргәаԥхаӡом, иара зегь ауаажәлар рҿы ирацәаӡаны иалацәажәоит, аха уи аԥсахра аҭахуп хәыҷы-хәыҷла. Уи иаахҵәаны, ишԥасҳәара, иахьа ҳаидгыланы азакәан ҳадҳкылап, апартиақәа, апартиа система ҳаисп ҳәа уаҵәы ишьақәгылаӡом. Ари аамҭа ирацәаӡаны иаҭахуп, ишԥасҳәара, иааиуа ҳаԥхьа иаҳзыԥшу хәышықәса рыла иаҳзеиҿкаар убри аус, уи даара ибзиоуп. Жәлар реизараҿы аҳәса рхыԥхьаӡара еснагь имаҷын. Уажәтәи алхрақәа рҿы ааҩык ркандидатурақәа ықәыргылан, аха ишаҳбо еиԥш, урҭгьы уиаҟара абжьы рмоуит, аҩбатәи атурахь изнеиз ҩыџьа роуп. Раԥхьа иргыланы иҳәатәуп, Аԥсны ари Кавказ тәылоуп, ари традициатә формақәа змоу ауаажәлар ршьақәгылашьа амоуп раԥхьа иргыланы. Убрантәуп абри иахаауа. Ҽакала иуҳәозар, уи даара иҽеим практикоуп, ҳара, аиаша уҳәозар, абри иҳаҩсыз, абри аус зуаз апарламент аҿы абар хәышықәса ҵуеит, ԥҳәыск лоуп аус зуа, Емма Алықьса-иԥҳа Гамисониа. Уи иаанаго убри ауп, џьоукы-џьоукы абас иааины иахәаԥшуа убас ирҳәоит, изакәи абра шәҿы иҟоу аполитикатә система арбан, апатриархаттә форма амоума ҳәа. Џьоукы-џьоукы убас иануҳәалак, ус азҵаарақәа цәырҵуеит, дыҟоума иара депутат, ибзианы аус зуша, аӡырра ҳараку аԥҳәыс ҳәа. Сара Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы аус зуеит. Убра иҩеир, хәҩык, жәаҩык рыӡбахә расҳәоит, адыррагьы змоу, економикалагьы, азинлагьы, аполитикатәлагьы, иахьықәгылоу акандидатцәа идуны, ирацәаӡаны аԥыжәара рыҭоит, ирыхьӡангьы ираԥасуеит. Ари иаанаго убри ауп, абри макьана раԥхьатәи ашьыҿақәа роуп иҟаҳҵо абри адемократиатә форма змоу алхрақәа. Аӡәгьы дымгәааит, ҳарҭ ирацәаӡаны иаҳҭахуп аԥышәарақәа. Шәышықәсала аҳәынҭқаррақәа ишьақәдыргылоз ҳарҭ макьана раԥхьатәи ашьыҿақәа ҟаҳҵоит, 10 шықәса иахымӡацт. Аха уи иаанагаӡом ишаҳҭаху еиԥш ари аус мҩаԥгатәуп ҳәа. Ишысҳәаз еиԥш, ирацәаӡаны иҟоуп иалукааша аҳәсақәа, аԥсуа парламент аҿы ибзиаӡаны аус зуша. Аха урҭ рыхәаԥшра аҭахуп, аха убри аганахьала даҽа уск мҩаԥгатәуп. Ирҭахымзар ҟалап дара џьоукы-џьоукы ақәгыларақәа. Еиҿкаатәуп убас агәыԥқәа, ишԥасҳәара, ахацәа реиндаҭлараҿы, реицлабраҿы хәыҷык аԥыжәара рыманы. Абри аганахьалагьы ус мҩаԥгатәуп. Уи ҳара алхыҩцәа ҳакәзар ҟалап изцхраау раԥхьаӡа. Раԥхьа иргылан убас ауп, ааи, алхыҩцәа роуп. Форма, уигьы аӡә дааины данахәаԥшуа, иргәаԥхаӡом, аиаша шәасҳәап. Уажәы иҟалараны иҟоуп, уажәы иааиуа амҽышазы ҩыџьа акандидатцәа аанхеит, ииааир бзиоуп, аха ҩыџьа акандидатцәа аԥсуа парламент аҿы даара имаҷуп. Шәара шәгәаанагарала нас иаҭахума дара аԥсуа парламент аҿы аҳәсақәа рыҟазаара? Аҳәсақәа рыҟазаара иаҭахуп ҳәа исыԥхьаӡоит, ибзиаӡа, избан акәзар, иналукааша аполитикцәа иара ҳтәылаҿы акәӡам, егьырахьгьы иҟоуп. Уажәы рыӡбахә сҳәо салагар, иара ҩба-хԥа сааҭ акәын убас аҭоурых змоу ҳаҽы изыҟалараны иҟамлеи. Ишәасымҳәеи, иҟоуп аҵарагьы змоу ибзиаӡаны, иҟоуп аполитикалагьы еиқәшәо. Аха урҭ хәыҷык рыхәаԥшра аҭахуп, азнеишьагьы аҭахуп. Ара уи аганахьала иҟаҵатәу аиҭакрақәа даара ирацәоуп. Сара сгәы иаанагоит, апарламент аҿы аҳәса ргәаанагара еиуеиԥшым азҵаарақәа рзыҳәан аҵак ду амоуп, дара ирымоу рыԥсҭазааратә ԥышәа азгәаҭаны. Ргәаанагарақәа уахәаԥшны иануӡбо, убас еиԥш иҟоу аусқәа, иара ахәыҷы изкума, аҳәсақәа аҭаацәара изкума, уи аганахьала иара егьырҭ апарламентқәа рҿгьы ҳара ибзиаӡаны аус зуа дара аҳәсақәа роуп. Уи аганахьала ишысҳәаз еиԥш, даараӡа аусқәа мҩаԥгатәуп. Иара ишԥасҳәара, даҽакгьы ари иазгәасҭар сҭахын, Асима. Абас еиԥш ҳшақәшәалак апарламент алхрақәа ҳазнеиуа ҳалагар, иара апарламент ахьӡгьы, урысшәала иҳәозар, апрестиж ҳәа хәыҷык икаҳар ҟалоит, убри икаҳазшәагьы сгәы иабоит. Убри аганахьалагьы хәыҷык иус ҳәатәуп. Нас апрестиж ашьҭыхразы иҟаҵатәузеи? Апрестиж ашьҭыхразы иҟаҵатәу убриоуп, апарламент анеиразын, убрахь аусуразын, ишаҳҳәаз еиԥш, иақәнагоу, ҵарадыррала еиқәшәо инеиуа, убарҭ раԥхьа аԥыжәара руҭозар, убасҟан инаӡаны ишахәҭоу еиԥш апарламент ҳалалоит. Уажәы ааиуа амҽышазы иҟалоит аҩбатәи атур. Шәара политолог иаҳасабала ирзеиӷьышәшьои акандидатцәа? Ирзеиӷьасшьо акандидатцәа раԥхьа саналагаз исҳәаз убри ауп. Раԥхьа игыланы ҭынчла, ишаҳҳәаз еиԥш, пату еиқәҵарала имҩаԥгазар абри иаанхаз амчыбжь аусура. Насгьы еилкаатәуп даҽакы, ари даара акрызҵазкуа усуп, иашаҵәҟьаны ари акандидатцәа ралхра, ралԥшаара, иара апарламент аизгара аусура, аха даҽакы еилкаатәуп, абас еиԥш алхрақәа аныҟалалак ашьҭахь иара аԥсҭазаараҿы, ауаажәлар рыԥсҭазаараҿы абарҭ аибарххара иҟоу, аибарфара иҟоу иҳамоу аҩныҵҟа хәыҷык иаанкылазар цәгьаӡам. Иара иашаҵәҟьаны иуҳәозар, даҽакгьы иазгәаҭатәуп абра. Аԥсуа жәлар аҵыхәтәан аполитика ирацәаӡаны иҳалаҽны иҟоуп. Убри хәыҷык инкажьны, агьырахь аган рацәала иҟоу аԥсҭазаара, уи аԥшӡарақәа рацәаны имоуп, убрахь ҳхы ҳархароуп. Иаҳгәаԥха-иаҳгәамԥха, иааиуа апарламент аԥсуа жәлар ирыдыркылароуп. Иҟамлароуп убас еиԥш ааԥхьарақәа ҳақәгылап, ани даҳгәаԥхаӡом, дахаҳҳәап, даҽа џьоукы здыруада ибзиоу аполитикцәа, убарҭ аазгоит ҳәа, арҭ рызегьы ацәажәарақәа аанкылатәуп. Избан акәзар, раԥхьа иргыланы иҭышәынтәалоу Аԥсны раԥхьа убри ауп ҳзызхәыцша. Егьырҭ рызегьы иахьа кандидатцәак ҳгәамԥхаргьы, иара асистема ҳгәамԥхаргьы, иҳалшап сгәы иаанагоит иаҳԥсахха. Ҳаицәажәара ҳаналагоз шәара ишәҳәеит, алхрақәа ари аполитикатә системаҿы хҭыс дуӡӡоуп ҳәа. Аха ҳлахьынҵа зыӡбо акы акәны иҟоума, шәара шәгәаанагара? Мамоу, мамоу, ишықәшәаз, ҳлахьынҵа зыӡбоз ахҭысқәа аԥсуа жәлар иақәшәахьеит, иара фырхаҵарагьы иалҵит. Ишықәшәаз ҳәа, ари ҳара ҳҿакәӡам, ари ас еиԥш иҟоу ахҭысқәа ахымҩаԥысуа, уа аҭыӡшәагьы ирацәаӡгьы роуеит. Ари акрызҵазкуа политикатә хҭысуп раԥхьа иргыланы. Убас азнеира аҭахуп. Џьоукы-џьоукы, изаҳӡарызеи, аполитикцәа игәхьааргоз ҟалап, иалам, апарламент ахь изымнеиз џьоукы-џьоукы ишԥарҳәо, зыкәбан хьанҭаз аполитикцәақәагьы ыҟан, иҳамдыруеи абжьы раԥхьатәи алхрақәа иҟалаз, аха абарҭ рызегьы ачҳара аҭахуп. Рлахьынҵа зыӡбо аҳәынҭқаррақәа, урҭ ахҭысқәа даараӡа даҽакуп. Ари аполитикатә хҭыс дууп, убри еиԥш, убас еиԥш азнеира аҭахуп. Ианалхгьы апарламент убас еиԥш иҟаҵоуп аҭагылазаашьа ԥшьшьала, гәамҵра ҟамлакәа, аҭыӡшәа ҟамлакәа, ашьшьыҳәа аус руратәы. Нас ҳрыхәаԥшып хәышықәса анҵлак ашьҭахь, иалҳхрыма ари иаанхаз адепутатцәа, ма даҽа џьоук ҳадҳкыларыма ҳәа. Абас еиԥш азнеира аҭахуп. Жәлар реизара аилазаара ҿыц иарбан зҵаарақәоу раԥхьаӡа иргыланы иӡбатәны рҿаԥхьа иқәгылоу? Нас уи ирацәаӡоуп аҳәынҭқарра азҵаарақәа злацәажәаша, даараӡа ирацәаӡоуп. Уа аекономика азҵаара, асоциалтә программақәа рацәаӡаны иҟоуп, иҟоуп иара аполитикатә реформа аганахьала иалацәажәо џьоукы. Убарҭ рызегьы азҵаарақәа ӡбатәуп, аха раԥхьа игыланы, абри ишԥарҳәо, ажәлар иалырхыз раԥхьатәи ашьаҿақәа иҟарҵо, ирыхәаԥшратәы хәыҷык анырра рнырратәы абас еиԥш ашьаҿақәа ҟаҵатәуп. Иҟаҵатәуп убас еиԥш ареформақәа, аекономикоума, аполитикоума, хәыҷык рыбзазара еиӷьхаразы, хәыҷык анырра алхыҩцәа ироуразы, хәыҷык раԥхьаҟа аԥеиԥш шырзеиԥшу, убрас иадҳәаланы хәыҷык аусқәа имҩаԥгазар, са сгәы иаанагоит ари апарламент ажәлар ирыдыркылоит ҳәа. Нас ишаҳҳәаз еиԥш, ари ареформақәа мҩаԥгатәуп, аха уи хәыҷык аамҭа аҭахуп. Хәыҷык аамҭа аҭахуп, насгьы иара алхыҩцәагьы азыҟаҵатәуп. Уи аганахьала иҟаҵатәу аусқәа рацәаӡаны иҟоуп, аха уа иалырхуа ҳрыхәаԥшып, са сгәы иаанагоит, хәыҷык аԥышәара змоу ԥыҭҩык неиԥҳа убарҭ ирылшап ҳәа. Аиашаҵәҟьаны апарламент даара акраҵанакуеит, аха иара агьырахь иҟоу аполитикатә институтқәагьы ирацәаӡаны аус руроуп. Еилкаауп, абри ала ҳаицәажәара хҳаркәшап, иҭабуп аамҭа ԥшааны шәахьаҳзааиз. Иҭабуп даараӡа. Ателехәаԥшцәа, сара ишәгәаласыршәоит са сзы дшаҳҭаз аполитолог Беслан Аҳагба. Алхрақәа ртема иацҵо. Март 18 рзы ақыҭаҿ хәарҭала азааигәара имашьына еихсын 35-тәи Галтәи алхырҭатә ҭыԥ акандидат Каха Пертаиа. Уи атәы ааицҳаит Гал араион ахада Ҭемыр Надараиа. Азинмчратә усбарҭақәа аусҭҵаара хацдыркит. Аԥшаарақәа мҩаԥыргоит ацәгьоура ҟазҵаз иаанкыларазы. Иазгәаҭатәуп Каха Пертаиа аҩбатәи атур ахь дышнеиз аԥыжәара ду иманы. Сектор обстрела того, кто стрелял, и Пертая как бы отвечал, она находится очень немножко таком на расстоянии 70-80 метров. Прицельной стрельбы там не было. Оба места нами исследовано, изучено. Если даже человек, если захотел бы оттуда прицельно стрелять, физически этого невозможно, потому что там между ними дом, между ними заросли и всё остальное. Вот что можем на сегодняшний день мы комментировать. Есть оперативные данные, дальше там наши оперативные группы находятся там работники Генеральной прокуратуры, продолжают работать. Иҳәатәуп ари раԥхьатәи шыхҭысым ари амчыбжь азы алхрақәа ирыдҳәалоу. Аԥшьаша ауха аԥшьбатәи алхырҭатә ҭыԥ аҿынтәи акандидат Батал Аиба имашьына блит. Уи иҟалеит зыӡбахә ҳамоу акандидат иштаб азааигәара. Ари алхырҭатә ҭыԥ аҿы иқәгылоу акандидатцәа рҩыџьагьы аҳәамҭа ҟарҵеит, дара уи аус рнапы шалакымыз. Иазгәарҭеит ацәгьоура ҟазҵаз хықәкыс ишрымаз алхрақәа рыламҭалазы аҭышәынтәалара ацәшәаара. Ҳара урҭ ахҭысқәа хымԥада еиҭаҳарзыгьежьраны ҳаҟоуп. Уажәазы абри ауп. Ишәаишәмыжьлан амчыбжь ахҭысқәа. Ҳара ишәыдаагалоит еинтересу, хра злоу атемақәа. Абзиараз.